Ina mama. Bilipang. Mana? Bilipang le? Bilipang. Wah. Nai nai. Lalu yang bau kujung ada. Nengah mensi metai konde. Ma metai. Ma metai konde. Gua tical ya lika cekon geleng. Cayu. Buati sari ali konde. Buati sari. Ah metai kon mama gende. Neng metai kono bla. Angge. Nengni kanai dirumku kiauna hagu. Pai nengah. Nei na horai kinu dai nei. Sama mi jeng thang na hagen. Miथिबाय? दे मेथाइ खन. मेथाइखौ थ' खननो बिलि. खेव मारगोन ना खेव मारा सुआ दालाय. दे खनदो. ओइ मा नायबाय थायो. दे. बिदि नायबाय थानोसै. होद होनाय नङा. होमबा बै माथेनिखौबो गानांगोन. बै माथेनिखौबो दागोन आं. इ नङाना. इनिखौ होआ. ओइ ओइनिखौसो नै ओरै नाहर नै. मायाव? Ini nsa mami ayausi. Be mami ni kesegan deh. Metai konde deh. दे होमबालाय खननोसै. 1 2 3. बिसोना सालियालि बिसोना मायां सेरे बेपारि नोंसोना भां बायखारि किनि गिगिन ताव ताव खनग्रा मोजां मा जों हाबा जाताव ताव लाजि बेलेंग di mana orang betul di नुबाय नामा लेंग आं मेथाइ खननायखौ सोरबा नुबाय खोमा आया लेवारसो हरबाय नामाथाय लेवार हरखो माखो आया माथाय लेवार नङालै मानदोल' खनफिननोसै बिसोना सालियालि नोंसोना माया सेरे बेपारि नोंसोना बाया भां बायखारि किनि गिगिन ताव ताव दा नोंजों आंजों हाबा जाताव ताव दे बार गांसो जाना खन दे गांसोखौ जा दे नोंबो लुगैथारबाय खोमानो गांसोखौ जाना खन या दांगो चिचौनो थांगुला लाना नुन फुइपा बिरि पाकेटसे नाम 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 Metai kon beleng like share komen bakalang din nakalang matay game balik kon pinisya oh ada ning sini nyong si kamani mo nu daw bunga yabla hey hey dagat tanda oh ada gua di tahun tang bilang lana ni pi mami ni gawan gawan ni bete tayo kun lali di ba Roy balkon pinisi mama bakarangan saya nanya. Dem balkon pinisi yang hoy mama di staftar. Dede kon nicang. Oh ya da mohore. Ih mama